Konola te senesi e tafitu. Senesi vai tafitu. Pea ia fai pea au a e palame. Ki hono hiva ngufulu ma hiva tau. Pea ha asiova ki a e palame. One folofola ki a te ia o pehe. Ko tua au, ko sātai. Ke taka awhi mai, mo ke hau hawa. Pea te whakai e ta fuakawa. Pea te ngauhi koe ke lahi. Koe lahi I he lahi ange whau. Pea toa fo hifo e palame. Pea folofola e o tua ki a te ia. O pehe. Koe mea ki a te au. O ki ai e ta fuakawa mo koe. Pea te ki hoko koe tupu anga. O fui fui pule anga. Pea I kai ke ui ho hingoa ko e palame. Oku eiki. Ka koho hingoa ko e palame. Ko tupu anga. O hato. He kua tutu uni koe. Koe tupu anga. O ha fui fui pu. Io. Te ngauhi koe. Ke whai whanau au pito. Au pito. Pea ke hoko koe ngahi pule anga. Pea tupu mea te koe. Hangahi tui. Pea te whapapau e whakawa mo koe. Pea moho hako a mui. O lau I tau tangata. Koe whakawa ta ingata. Ke unofo koe o tua ki a te koe. Pea kiho hako a mui. Pea te atu ki a te koe. Pea koho hako. Ai whanua. O kuke nofo muri ai. Io. A ke nani katoa. Ko tofia tuku whakaholo. Pea te unofo kohona o tua. Pea wholofola o tua kia e parahame. Pea koe mea kia te koe. Te ke tauhi e ta fuakawa. E koe moho hako a mui. O laui tau tangata. Koeni. E ku mea te moutauhi. Koe fuakawa a aku. Moki moutolu. Moho hako a mui. I longa ha mo whanau tangata. E kamu. Te mau kamu ai kili. Ho mo ao. Pea koe whakailonga ia o e fuakawa a aku. Moki moutolu. Ka au ki hono aho walu. Ka koha o mau whanau tangata pea e kamu. O lau I tau tangata. Pe koha tupu. Iho a pi. Pe koha taha o ki kai. Koho hako. Ka koe whakatau aki hapaanga. Meiha muri. Kua pau. Kua pau peke kamu. Ai au kutupu iho api. Pea moia o ku whakatau aki. Ho paanga. Koe uhi ke tuu e ta fuakawa. Ia mou kakano. Koe fuakawa ta ingata. Pea koe tamatangata. Aia ne I kai kamu. Ai kiri hono ao. Io. E motuhi ai toko taha ko ia me hono kakai. Kone mau mau. Ai fuakawa mo au. Pea wholofola o tua kia e parahame. Koe mea ki ho waifi ko se lai. E ikai to e ui aki a hingoa ko se lai. Ka ko se la. Hono hingoa fine pilinisi. Pea te utapu aki. Pea te utapu aki ia. Pea te utuk foki. Ke mau hafoha ia te ia. Io. Te utapu aki ia. Pea te ne hoko. Koe ngahi pule anga. E tupu mea te ia hangahi tui o hangahi kakai. Pea tau hifo a e palahame. O ne kata.
o ne pehe I hono loto whanau koa aha fu te au tau pe wha ele koa a sela ko ha fu hiva ngo fulu tau pe alea e palahame ki o tua tau maia ke oua na angalo a Ismaeli me he a Fiona pe folofola e o tua a e whaele I mooni e ho waifi ko sela hao foha. Pea te whakaingoa ia ko ai sake. Pea mo ia e fuakawa. Ko e fuakawa ke tuku whakaholo. Ki hono hako a mui. Pea koe mea ki a Ismaeli. Kua ongo meiho o huu. Ko e ni kua utapua ki ia. Pea kua ututu uni. Ke ne whanau. O hoko o lahi au pito. Au pito. Pea tupu me te ia ha hou eiki. E toko hongo fulu maua. Io. Te ngauhia koe pure angalahi. Ka koe fuakawa mo au. Te whakapapau ia mo aisake. Aia e whaele I kia te koe e sela. E taimi koe ni. I he ta o kahau. Pea osiai e na wholofola mo ia. Pe ha ele hake o tua mea e palahame. Pe hanga e palahame o ne kamu a hono foha ko Ismaeli. Pe ilonga hakakai tangata I hono api. Pe koe tupu ai. Pe koe mau whakatau. Aki ene pa angane kamu I ki nā tau. I he aho pe ko ia. Ai kili o honau au. O hange ko e na whewholofolai mo o tua. Pena whiunga e palahame mo hono hivango fulma hiva tau. I e whai ai kamu o I kiri o hono au. Pena e hongo fulma tolu tau. A hono foha ko Ismaeli. E mu I e kiri o hono au. Ko e aho pe ko ia. Na e kamua ia e palahame mo hono foha ko Ismaeli. Kai a koe kakai tangata ko toa pe hono api. Pe koe tupu ai. Pe koe mau whakatau aki a ene paanga mei nā nau kamu whakataha mo ia. Amen.